Suliasi 3. Ko ia ʻe kick off maʻa Toloa. Suliasi tolopu māʻolunga atu maʻa Toloa. ʻAlu atu, ʻalu atu ki he mita ʻe 22. Tali lelei mai mei ai e fōueti ko ia ʻa ʻAtele he taimi ni. Hū mai. Pea mo ʻenau fika 8 Vaingalo. Fine, tuku hifo ai ki lalo. Tali ia ʻi tuki mui ki he tautoaʻa he taimi ni. Kei maʻu ai he tautoaʻa ko ia ʻa ʻAtele. Hū mai pea mo ʻUluʻave. 48 ʻUluʻave. Foki ki loto. Ki heʻenau kau fōueti pē ʻa e Kolisi Tonga. Hū mai pea mo ʻenau fika 6 ko Soape Moala. Foki ki mui, ʻikai ke maʻu lelei e paasi, toe holomui ki mui ʻa Hilifakinima Kātoa, ko e fesi ʻa ʻAtele. Toki ʻakahi mai, ʻosi talitali lelei atu mei he leʻo kolo ko ia ʻa Toloa, ʻAtunaisa Filikitonga. Foki atu mo e pulu he taimi ni ʻAtunaisa. ʻAlu atu he laini hāfoi, foki atu ki muʻa. Aʻu mai ki ai e tauhoa he taimi ni, tuku hifo ai ki lalo. Tali ia ʻe Peni Fihaki mei ʻAtele. Paasi he taimi ni ʻa Toloa ia, maʻu ia ʻe Folau Hola Vea, ko ʻenau breakaway fika 7. Toe holomui mai ki mui. Tafaʻaki laini hāfoi eni ʻo Toloa pē. Toʻo mai ʻe Tai, ʻo Saiasi Tai. Foki mai ki ai pea mo e pulu. Ka kuo pehē fakamaau ko e tautea. Tautea ia ʻa ʻAtele. Laini hāfoi eni. Laini hāfoi ʻe tautea ia ʻa ʻAtele, ko e puke pulu ʻi he tēkolo. ʻIkai ke tukuange pulu he tēkolo. Tautea ia ʻa Toloa. Ngalingali ʻe fili ʻa Toloa ke nau ʻaka. Fili ai pē ʻa Toloa ke nau ʻaka fakahū. Veʻe laini hāfoi eni e tafaʻaki pē ko ia ʻa ʻAtele. ʻI tafaʻaki fakahihifo mai ko eni e malaʻe. ʻI hema atu pē ki he kolo. Ka kuo fili ʻa Toloa ia ke nau ʻaka fakahū, Suliasi 3, pea ne fai ʻa e ʻaka. Ko e ongo matatolu ko ē ʻa Toloa, ʻoku ʻi ai ʻa Nelson Langi pea mo ʻAtieli Taulava. Ko e huka ko Kaufusi Vakalahi, ongo hua ko Viliami Hifo mo Mesui Lolohea, ongo breakaway ko ia ʻa Toloa ko Kalisitiane Toʻia mo Folau Hola Vea, fika 8 ko Falelei Palelei. Haafe ʻa Osaiasi Tai, pea ko e fesi eni ko Suliasi 3, te ne fai e ʻaka. ʻOsi fokotuʻu e pulu. Manga mai ki mui, mākaʻi atu e kolo. ʻI angiangi foki e matangi māmālohi ʻene havilivili mei he tonga, mei he hahake, tokelau hahake. ʻAkahi ʻe Suliasi ʻalu, māʻolunga atu, maʻu pē lalahi ka ʻikai ke maʻu e hangatonu, hala. Tepiʻi mai pē ia ʻe ʻAtele mei lalo kolo. Foki mai he taimi ni pea mo 48, ʻUluʻave. Tali ia, tuku hifo ai ki lalo, mita ʻe 22, foki ki mui kia Kātoa, Haukinima. Pea ʻakahi mai Kātoa, hapo lelei atu pē he fesi ko ia ʻa Suliasi. Foki atu ʻa Suliasi mei he laini hāfoi mei Toloa. ʻAkahi fakatotolo atu, holomui ki ai. Nau taufetuli ki ai he taimi ni. Holomui ki ai hono hoa kia Kātoa, aʻu atu ki ai mo Suliasi, puke ai pē ai. ʻI he veʻe laini tataʻo pē eni ʻa ʻAtele eni, kae ifi atu e fakamaau, tauteaʻi ʻe ia ʻa ʻAtele, hangē ko e hū mei he tafaʻaki ko ia ʻo e ruck. Hū mei he tafaʻaki ʻo e ruck. Tautea ko eni mita 5 pē ki he laini tataʻo. Mita 5 pē ki he laini tataʻo. Tukuʻi mai pē ia ʻe Suliasi ki tuʻa. ʻE laini ʻauti ai pē ʻa Toloa ia mita 5. Laini ʻauti ai pē ʻa Toloa mita 5, tuliki fuka eni ʻo e malaʻe fakatokelau Hihifo. Laini ʻauti ia ʻa Kaufusi Vakalahi maʻa Toloa. Laini ʻauti kakato pē ʻa Toloa. Tuku hifo ia e fōueti ko ia ʻa Toloa, taimi ni nau fakamaʻu, tekelele atu. ʻAlu atu, ʻalu atu, ʻalu atu, aʻu ki he laini tataʻo, taimi ni holoki ki lalo, ʻo tataʻo. Fuofua tataʻo ai pē ia, ʻo fakahoko ia ʻe he Toloa, ʻosi pē eni ʻa e miniti ʻe 4 he taimi ni. ʻOsi pē eni miniti ʻe 4 e kamata vaʻinga, fakahoko ʻe Toloa ia ʻa e tataʻo mei heʻenau fika 8 ko Fakalelei Palelei. Foʻi molo pē mei he laini ʻauti, aʻu pē ki he laini tataʻo, ʻo tataʻo. 5 Toloa, 0 ʻAtele, teʻeki ai ke lau ki ai pea mo e ʻaka. Suliasi 3 ne fai ʻaka. ʻAka ko eni ofi ʻaupito ki he laini ʻauti, ka ʻoku mahino ko e fuofua tataʻo ia ʻo e fetaulaki ko eni. Tataʻo ai ʻa Toloa, 5 ki he 0. Fakamālō ai pē foki heʻetau poupou mai ʻetau ngaahi toʻu ako ʻa e timi Lomipeau ʻa e Kolisi ko Tupou mei he 1999 ki he 2002. Poupou mai ki he fakamafola. Poupou mai mo e kau ako tutuku ko ia ako māʻolunga Tonga. Pea mo e fakafofonga Fale Alea Tongatapu 3, Siaosi Sovaleni. poupou mai ki heʻetau fakamafola ko eni ʻoku tau fakahoko, pea pehē foki he National Pacific Insurance, NPI, pea mo e Kramer Osenko Tonga Limited. Suliasi, maau ʻene fotu e pulu, manga atu he taimi ni ʻAkahi, ʻalu atu, hangatonu lelei ʻo hū. ʻUnu hake ʻa e kai he taimi ni ʻa Toloa ʻo 7 ki he 0. 7 ʻa Toloa, 0 ʻa ʻAtele, konga ʻuluaki pē eni ʻo e fainolo ko eni taʻu 16. Foki mai ki he laini hāfuei, e drop kick off mei ai ʻa ʻAtele. Foki mai ki he laini hāfuei, e drop kick off mei ai ʻa ʻAtele. ʻAtele foki mei he tafaʻaki ko ia ʻa e Siʻikaiola. Tafaʻaki ko ia ki tahi. Drop kick off, Viliami Māsila. Maʻa ʻAtele. Ko e haafe ia ʻa ʻAtele. Drop māʻolunga mai Viliami. Haʻu, haʻu, hapo atu pē ia ʻe hono hoa pē. Leleʻi hangatonu mai e fika 6 ko ia ʻa Toloa, Christian Toʻia. Taliʻi atu toe foki ki mui. Haʻu pē mo e kau fōueti ko ia ʻa Toloa, tuku mai ki lalo. Laku hangatonu ki mui kia Tolu, Suliasi, ʻAkahi māʻolunga Suliasi ki he tafaʻaki ko ia ʻa ʻAtele. ʻOsi talitali lelei mai pē ʻe he kolo ko ia ʻa ʻAtele. Siaosi Saulala, foki ʻa ʻAtele laku he taimi ni ki heʻene tautuaʻa ki he tafaʻaki ko Helifakinima Kātoa. Mate mo e pulu, he veʻe laini hāfuei pē. Tuku ai ki lalo, ʻe tauteaʻi he fakamaau ia ai ʻa Toloa, ʻikai ke tukuange ʻa e tēkolo. Ko e meʻa ʻoku fakatokangaʻi he fakamaau tokoni ko eni, tafaʻaki ko eni. Ko ia ʻoku kiʻi taʻofi ai kae fai tokoni, e fakamaau tokoni tafaʻaki laini ʻauti ko eni, fakahifo. Hoko atu pē vaʻinga. Tautea, maaka ʻe tai pē ia ʻe Māsila, tukuʻi atu ki he laini ʻauti ko. ʻAlu atu pē ʻo ʻikai ke ʻauti, kae toe maʻu pē he kapakau ko ia ʻa ʻAtele, feinga ke leleʻi. ʻO toki ʻauti. Ko ia te nau foki mai ki he ʻataki naʻe knock on ia. ʻA ia ko e sikalamu ko eni ko e pulu ia ʻa Toloa, pulu ia ʻa ʻOsaiasi Tai. Toloa. Sikalamu ko eni he veʻe laini ʻauti fakahahake. Mita ʻe 22 ko ia ʻa Toloa. Lī sikalamu pē ʻa Toloa. Tai, lī e pulu ki loto, takai mai ki tuʻa ko ia sikalamu. ʻIkai ke fiemālie fakamaau ki he ngaungaue holo ʻa e ongo fōueti, teʻeki ke maau e lī e pulu. Toe faʻu foʻou pē sikalamu. Faʻu foʻou pē sikalamu. ʻAlu pē taimi ke toe māʻopoʻopo ange ʻa Halano ʻi he hoʻatā ni. Lī ki loto e Tai, takai ki tuʻa ko e sikalamu. ʻAsi e pulu ia he tafaʻaki, ʻasi mai tafaʻaki ki ko e breakaway ko ia ʻa ʻAtele ia. Toʻo mai e pulu ʻe Soape Moala. Aʻu atu ki ai e toenga ko e fōueti ʻa ʻAtele he taimi ni. Laku mai ki heʻenau tautuaʻa. ʻOsi ʻi ai pē mo e kau fōueti. Hū atu pea mo ʻIki Kailea. Ka kuo taʻofi ai he fakamaau ʻo tauteaʻi ai ʻa Toloa. ʻI ai mo e meʻa ʻoku fakatokangaʻi mei he fakamaau tokoni mei he tafaʻaki ki kō. Ui atu e kapiteni ko ia ʻa Toloa, Mesake Tufunga, ʻi he fakatokanga ki ai ki heʻene timi. Naʻe ʻosi tautea ʻanenai, tautea pē meʻa tatau. Tuku ʻe tape ki tuʻa ia ki he laini ʻauti ʻe Māsila. ʻOva ia ki muʻa. Kiʻi fehālaaki foʻi ʻaka ko ia ʻa Māsila. ʻAlu ia ʻova ia ki he laini tataʻo. Ko ia ʻoku toe mole ʻa e faingamālie ia ʻa ʻAtele. Pili ai ʻa Toloa ia. Nau tolopu kick off mai mei he mita ʻe 22. Tolopu kick off mei he mita ʻe 22. Suliasi tolu eni ʻoku ʻi ai e pulu. Fesi. Tolopu māʻolunga atu ʻe Suliasi he tafaʻaki laine ʻauti ki kō, ʻikai ke ʻauti. Hapo lelei atu ai pē ia he kapakau ko ia ʻa ʻAtele mei kō, ʻe Wesley Tonga. Hangatonu mai ki loto. Toʻo mai he haafe, aʻu ki he fesi, hū atu ki loto pea mo Soape, Moala. ʻAtele ʻoku ʻi ai e pulu he taimi ni, loto he mita 10 ko ia ʻa Toloa. Foki mai ki he tautuʻa ki tuʻa kia Haukinima, kātoa. Haʻu ai ki heʻene sekeni ki tuʻa kia ʻUluʻave. Foki ʻa ʻUluʻave ki loto, kae tali ʻe homo e pulu ia. Mei ai ka ʻoku toe maʻu pē. Kei maʻu pē, ʻoku nau kei fefusiaki pē, kei maʻu pē ʻAtele. Foki mai ki loto, nau kau fōueti pea mo e tautuʻa ʻa ʻAtele. ʻAlu atu pea mo Fine, kapiteni ʻa ʻAtele fika valu. Mono atu ki he toenga ko ē ʻene kau fōueti mo e tautuʻa pē taimi ni. Leleʻi atu pea mo Fifita. ʻApaiata Fifita. Kae pehē fakamaau ia naʻe paasi muʻa e foʻi paasi. Paasi muʻa, ko ia toe mole faingamālie ʻa ʻAtele. Sikalamu ai ʻa Toloa ia. Veʻe mita ʻe 22 pē ʻo Toloa. Ofi ki he laine ʻauti fakahahake. Pulu ai pē ia ʻa Tai, ʻOsaiasi Tai. Haafe ia ʻa Toloa. Lī ki loto ʻe Tai, takai mai ki he tuʻa ko ia ʻo e sikalamu, tekeʻi mālohi ʻa ʻAtele. Kamata toʻo e pulu ka kuo ʻosi vave ʻaupito ʻa hono ʻohofi ʻe ʻAtele. Tekeʻi pē ʻAtele ʻo ʻasi ki ʻolunga kau matatolu ia. Pea toe heu e pulu ia, teʻeki ai ke kakato e sikalamu. Teʻeki ai ke ʻi tuʻa e pulu. ʻAi ke he toe tuku atu ai pē ki tuʻa ʻe Māsila. ʻUi ʻaka ena Māsila naʻe ʻauti pē ʻi loto pē. Ko ia te nau laine ʻauti ʻi loto he mita 22 ko ia ʻo Toloa. Toloa ki laine ʻauti ko ia fakahahake. Laine ʻauti eni ki hala puleʻanga. Malaʻe Halano eni. ʻA e laine ʻauti ia ʻa ʻAtele, ʻa ia ko e pulu ia ʻa Soakimi Mataele. Laine ʻauti kakato pē. Tolongi mai ki mui, toʻo lelei foki pē ia ʻe ʻAtele ai, nau feinga ke nau fakamaʻu. Ka nau hanga ʻo tekeʻi ka kuo taʻofi tuʻu mai. Taʻofi tuʻu mai ʻAtele, tuku mai ki he tautuʻa he taimi ni, Haukinima, haʻu ai pē ki heʻene sekeni ʻUluʻave, hū fakatokolahi ʻene kapakau, kae taliʻi fefekaʻi ai ʻa Wesley, tuku ai ki lalo, kei maʻu pē ʻAtele. ʻAlu atu ki heʻenau kau fōueti he taimi ni, ʻoku ʻi ai ʻa ʻApaiata Fifita, hū atu ki loto. Mita pē nai ʻe 10 he taimi ni pea aʻu ki he laine tataʻo, loto kolo ko ia Toloa he taimi ni, ʻohokai ʻa ʻAtele, tuku mai ki tuʻa ki he tautuʻa, ʻUluʻave, hū atu ki loto. Taliʻi, ʻoku ʻi ai mo e tautea ia ʻa ʻAtele he taimi ni. Toe foki mai ki mui kia Fifita, ʻApaiata, mo e kau fōueti. Hū ki loto. Toe tuku mai pē ki he tautuʻa, hū atu pē mo Soape Moala. Mono hifo ki lalo kia ʻUluʻave pē, ki heʻene sekeni, ʻUluʻave. Hū atu. ʻIkai pē ke ʻi ai ha faingamālie, toe tuku mai pē. ʻAlu pē ki he tafaʻaki ko ē ʻosi seti mai e tautuʻa pē mo e fōueti ai. Mita pē nai 10 he taimi ni kei fetukuaki holo pē, teʻeki ai pē ke ngaʻunu ki muʻa. Mono mai ki mui, huʻi hangatonu atu ʻe Moala. ʻAlu atu pē ki he veʻe laine tataʻo pē. Tuku hifo ai ki lalo, ʻikai ke ʻi ai ha faingamālie, toe tauteaʻi ai ʻe he fakamaau ʻa Toloa, naʻe ʻosi ʻi ai pē faingamālie. Tautea ko e ʻofisaiti. Tautea ko eni loto kolo. ʻI ai faingamālie ke ʻaka. Kapau ʻe fiemaʻu ʻe ʻAtele. Kei pongipongia e vaʻinga ia. ʻAi ke, tepi pē ʻAtele ia. ʻAlu ki tuʻa. Tō e pulu pea ko ʻene mole ia e foʻi tolu ko ia naʻe ʻamanaki ke maʻu. Tolu molemole ko ē naʻe mei maʻu ai. ʻIkai ke, tukuʻi mai Toloa ki mui. Haʻu ki he laine hāfua he taimi ni. Holomui atu e kapakau ko ia ʻa ʻAtele, Sione Vehikite. Foki mai pea mo e pulu, mita 10 eni ʻa Toloa he taimi ni, saisaiti mai, ʻosi aʻu mai e tau hoa ia ʻa Toloa ki ai. Tuku hifo ai pē ki lalo, foki mai pulu ki mui he taimi ni kia ʻAtele. Kei maʻu pē ʻe ʻAtele he taimi ni, tuku hifo ai ki lalo, heʻene veʻe mita 10 ko ia ʻa Toloa. Tuku mai ki tuʻa ki he tautuʻa, kia Kātoa, haʻu ai pē ki tuʻa, ʻosi tuʻu kapakau atu ʻa ʻUluʻave ia, taliʻi mai pē ki tuʻa ke ʻauti, ʻo ʻauti ki tuʻa. ʻAuti ki tuʻa. Laine ʻauti ʻa Toloa, laine ʻauti ʻa Toloa ʻi loto he vahaʻa ʻe mita ʻe 10 mo e 22 pē ko ē ʻa Toloa. Ka ko e pulu ʻa Vakalahi. Vakalahi, tepiʻi hifo ia ki lalo. ʻAlu e lako ʻa Toloa ʻi heʻenau tautoʻa. Hūʻi mai ki loto heʻenau foueti, Mesui Lolohea. Tuku hifo ki lalo, vahaʻa laine halfway mo e 10 pē ʻa Toloa. ʻAlu e lako ki he tautoʻa he taimi ni. Kiʻi totoloʻi atu ʻe Suliasi, ʻalu atu, maʻu hake he foueti ki he tautoʻa ko ia ʻa ʻAtele taimi ni. Foki mai, pea mo ʻenau kapakau. Toe ʻakahi fakafoki mai, maʻu atu ʻe Toloa. Ka ʻoku pehē fakamaau, ʻe kiʻi lahi e, ʻi ai e tautea. ʻI ai e tautea ʻa Toloa. Tepiʻi vave pē Toloa ʻunu atu, ka ʻoku toe hiki pē nima fakamaau, kei ʻi ai pē tautea. Kei ʻunu atu pē. Foueti ʻa Toloa he mita ʻe 22 ko ia ʻo ʻAtele. Laku mai ki muʻa he taimi ni. Tolongi fakalaka mai. Ka breakaway fika 6. Tō ia, tō ia. Afe atu ki loto, siʻi malu mai Tauhoa. Paasi mai ki heʻene kapakau ki tuʻa. Kia Vahaʻakolo. Ka kuo foki he fakamaau ki he tautea. Foki he fakamaau ki he tautea ki loto. Tautea ko eni e tafaʻaki ia e fakahahake. Ofi ia ki he laine ʻauti fakahahake. Ka ko e tafaʻaki ko ia e mita 22 ko ia ʻa ʻAtele. Ka kuo fili pē ʻa Toloa ke ʻaka. Fili pē ʻa Toloa ke nau ʻaka ki he kolo. Tuʻu e kai he taimi ni kei taki pē ʻa Toloa ko e 7 ki he 0 ʻa ʻAtele. Tau aʻu eni ki he vaeuaʻanga mālie e konga ʻuluaki. 7 ʻa Toloa, 0 ʻa ʻAtele. Ka ʻoku toe ʻi ai e faingamālie ʻaka fakahū ʻa Toloa mei he ʻaka tautea ko eni, ka ko e ʻaka eni mei ofi ia ki he laine ʻauti ki tuʻa. Ka ʻoku ʻi he mita ʻe 22 pē. ʻE vakai ko ē ki he ʻaka ʻa Suliasi ʻoku ʻaka lelei ʻaupito. Ko e toe pē ke hangatonu ʻene ʻaka. Ka ʻoku ne maʻu e lalahi. ʻOsi fokotuʻu e pulu, holomui ki mui. Maaka ʻe he kolo he taimi ni. Maaka ʻe he taimi ni ʻakahi. ʻAlu atu māʻolunga. ʻAlu atu māʻolunga, hū! Ko ia kuo toe ʻunu hake kai ia ʻo Toloa he taimi ni ʻo 10 ki he 0 pē ʻa ʻAtele. 10 ʻa Toloa, 0 ʻa ʻAtele. ʻAlu hake eni ke ʻosi e miniti ʻe 18 ʻa e konga ʻuluaki pē eni. Foki mai ki he laine halfway, e drop kick off mei ai ʻa ʻAtele. Foki mai ki he laine halfway, e drop kick off mei ai ʻa ʻAtele. Lea Māsila. Te ne fai e tolopu mei he laine halfway. Tukuʻi atu ʻi he tafaʻaki kick ʻe Māsila. Maʻu ʻe he foueti ko ia ʻa Toloa, ka ʻoku ne ʻuluaki ai knock on ia ʻi he ʻAtele pē, nau feinga ke hapo ko ia e pulu. ʻA ia te nau sikalamu ai. Sikalamu ko eni ʻe lahaʻa e laine mita 10 mo e 22 pē ko ia ʻa Toloa. Ka ko e sikalamu ia ʻa Toloa ia. Ofi ki he laine ʻauti. Sikalamu ia ʻa ʻOsaiasi Tai maʻa Toloa. Hiki loto e Tai, takai ki tuʻa ko e sikalamu, toʻo e pā lelei. Haʻu ki tolongi lōloa mai ka kuo free kick e fakamaau ia. Tauteaʻi ʻa Toloa. ʻE hangē naʻe ʻikai ke hangatonu e lī. Tepiʻi atu ai pē ia ʻe ʻAtele. ʻAlu atu pea mo Fine, kapiteni, tuku hifo ki lalo. Foki mai laku he taimi ni, ko e pē nau kau tautoʻa mo e foueti. Hū atu pea mo Soape Moala. Taliʻi ai. Kei fute pē, pea mo e pulu. Haʻu ki tuʻa, fesi, hū hangatonu ki loto ʻa ʻUluʻave Sekeni. Kae ʻano taliʻi ai, pea mo e tautea. Tautea e fakamaau ia ʻAtele, mākaʻi mai pē ia ʻe Suliasi. ʻI loto heʻene mita ʻe 10, ʻakahi mai, ʻikai ke ʻauti. Hapo lelei mai pē ia ʻe he kapakau ko ia ʻa ʻAtele, saiti mai tafaʻaki ko eni. Ka tali ia ʻe tuku ki lalo, siaʻo atu ki ai e tau hoa ia ʻa Toloa. ʻA e lele mai ko ia ʻa Sione Vehikite, tautea e fakamaau ai ʻa Toloa. ʻIkai ke tukuange tēkolo. Nau tāmateʻi e pulu. Tukuʻi mai Māsila. Aʻu e pulu ʻo ʻauti mai pē ki he mita ʻe 10 pē. Mita ʻe 10 pē ko eni ʻa Toloa. Laine ʻauti fakahihifo. Laine ʻauti ʻa ʻAtele, laine ʻauti ʻa Soakimi Mataele. Huka ʻAtele, lī pulu. Lī atu, ʻikai ke maʻu ia, maʻu ia ʻe Toloa. Tuku hifo ai ʻe Toloa ia e pulu, lī atu ki heʻene fesi kia Suliasi. Kiʻi tō mo e pulu ki lalo, kuo vave atu e tau hoa ia ʻa ʻAtele. Tō hake ʻe Tai, ʻakahi mai ki mui, hapo lelei atu e kapakau ko ena ʻa ʻAtele, Vehikite. Foki atu ʻa Vehikite mo e pulu ki loto, lī ki heʻene tau toaʻa Kiko. ʻAlu atu kia Kātoa, paasi atu ki tuʻa, ʻikai ke ʻi ai ha taha te ne maʻu e pulu. Nau toe feinga pē ʻa ʻAtele ʻo maʻu e pulu, foki mai kia Kātoa. Haʻu ki heʻenau tau toaʻa, hū atu pea mo Lelenoa, nau mata tolu. Kei maʻu pē ʻAtele. Laine hāfua eni ʻoku ʻi ai Vainga he taimi ni. ʻI ai pē kau fōueti mo e kau tau toaʻa, nau tuʻu holo pē tafaʻaki. Hū atu pea mo Kumi Moʻui Fifita. Foki mai ki mui. ʻUluʻave eni, hū atu pea mo e pulu. Toe taliʻi pē, tuku mai ki lalo. Tō ʻe Māsila. ʻAi ki ʻaka fakatō ai ʻa Soape Moala. Tō e pulu mafua hake, maʻu ia ʻe Toloa. Foki mai pulu ia pea mo Mesui Lolohea maʻa Toloa. Toʻo ʻe Tai. Tukuʻi ki mui ki heʻene fesi kia Suliasi. Tukuʻi mai Suliasi ki tuʻa. ʻAka lelei ʻaupito. Haʻu e pulu ʻo ʻauti mai ki he mita ʻe tuʻa pē, mita 22 ko ia ʻo ʻAtele. Tau pehē pē kapau tau kei miniti ʻe 25 pē, toe ha miniti ʻe 2 mo e konga he taimi ni. Konga ʻuluaki. Ka ko e laine ʻauti eni ʻa ʻAtele, laine ʻauti ʻa Soakimi Mataele. Kei taki pē ʻa Toloa ko e 10 ki he 0. Laine ʻauti ʻa ʻAtele honau mita ʻe 22. Fakafekiki ʻa Toloa ia, tukuʻi hifo ia ki lalo ʻe Toloa, maʻu atu ia ʻe Kalisitiane Toʻia, hū atu ki he loto fihi. Puke ai, tuku mai ki tuʻa, ki he kau fōueti pea mo e tau toaʻa, ʻalu atu pea mo Mesui Lolohea. Hū ai ʻa Toloa, mate atu pea mo e pulu. Feinga ʻa Toloa ke nau ruck mai pulu ki mui, ʻosi ʻasi mai ʻAtele tafaʻaki ko, toʻo e pulu ia ʻe Māsila, ʻalu ki heʻene tau toaʻa, pea mo ʻene kau fōueti pē. Tuku atu ki mui, ʻasi mai pulu pea mo kātaki, pea mo Fihaki, Peni Fihaki. Foki mai ki mui, ʻo tukuʻi mai ki muʻa ʻe Saulala, haʻu e pulu ʻo ʻauti mai ia ʻi he laine halfway. Tafaʻaki halfway ko eni ʻo Toloa. Laine ʻauti fakahihifo. Laine ʻauti ia ʻa Toloa, laine ʻauti ia ʻa Kaufusi Vakalahi. Ngata au laine ʻauti tokosiʻi ʻa Toloa ia, laine ʻauti nounou ʻa Toloa. Lī atu pē ʻi muʻa, tuku hifo ia, ʻalu ki he tau toaʻa, Suliasi, kiʻi tamiloi pē. Uʻi hangatonu mai mei mui ʻe Toʻia. Mate mai ki lalo mai pea mo e pulu. ʻAlu ki he tau toaʻa he taimi ni, Suliasi, feinga ke ne saitiʻi. Toki tolongi mai ki mui, hū atu ai ʻa Tufunga, Mesake. ʻAlu atu ai pē ki he tafaʻaki ko, monoʻi ki heʻene kapakau ki tuʻa. Ka kuo aʻu pē ʻo tēkoloʻi ki he ʻauti ki tuʻa. ʻOsi eni e miniti ʻe 24 he taimi ni mo e konga. Tolo vave pē pulu ʻa ʻAtele ia, tuku hifo pea mo Vaingalo, Fine, kae fakamaʻu atu ai pē ai e mōl ko ia ʻa ʻAtele. Nau kiʻi teketeke mai, ʻasi mai pulu mo Māsila, tukuʻi mai ki mui, ki he tautuaʻā ko ia ʻa Toloa, manga atu ki ai ʻa ʻAtunaisa Filikitonga, leokolo ko ia ʻa Toloa, toʻo pulu, takai mai tafaʻaki ko eni. Ka kuo fakafoki ʻe he fakamaau ia ki mui, ki he meʻa ko ē naʻe fai e mōl. ʻA ia ko ʻene tuʻu ko ē taimi ni ngalingali kuo tau ʻunu tautolu ki he 30 Siaosi taimi ni. Matu 30, pea 35 leva. ʻA ia te au 35 e sīnia ia. ʻAi, kae kehe, mahalo kuo 25 pē. ʻI tōmuʻa pē ta taimi ʻa taua. Kae kehe, ifi e taimi mei tuʻa, tepiʻi mai pē ia ʻe ʻUluʻave maʻa ʻAtele. Leleʻi mai ʻo taliʻi ka kuo toe tauteaʻi pē ʻa Toloa, kae kehe tukuange toko taha tēkolo. Toe tautea pē, laini halfway eni ʻoku fai e tautea ko eni. Kuo siʻi ifi e taimi mei tuʻa. ʻOku ʻi he fika 8 he taimi ni, ʻa e pulu Fine. Tepiʻi, monoʻi atu ki heʻene kau fōueti. Nau ʻoho mai. Foki mai ki mui, huʻi atu pea mo Kailea, ʻIki. Taliʻi ai. Tuku ki lalo, kei ʻi ai pē tautea ʻa ʻAtele. Foki ki loto ki heʻenau kau fōueti pē, Paunga. Hū mai ki muʻa. Mita ʻe 10 eni ʻa Toloa ʻoku ʻi ai e vaʻinga he taimi ni tafaʻaki fakahake malaʻe. Māsila, foki mai ki mui kia Moala. Lakulaku mai pē ʻenau tautuaʻā mo e fōueti, haʻu he taimi ni. Huʻi atu pea mo Fihaki. Toe mono hifo pē ki mui kia Katoa. Monoʻi mai ki tuʻa ki heʻene leokolo ki he tafaʻaki ko eni. Taliʻi mai pē ʻo haʻu ki he ʻauti ki tuʻa kae fakafoki ki loto. ʻO knock on ai. ʻI ai e faingamālie ʻo Toloa heni. Heʻenau sikalamu ko e knock on, tukuʻi mai ki mui kia Katoa, kia Suliasi, ʻo tukuʻi mai pē ki tuʻa, ʻo haʻu ʻo ʻauti mai pea ko e mālōlō ia. Mālōlō ia ʻo e fainolo ko eni e taʻu 16, Toloa pea mo ʻAtele, taki ʻa Toloa ko e 10 ki he 0 ʻa ʻAtele. Ko e lava ia e konga ʻuluaki, ʻi he veifā, ʻa e under 14, under 16, ʻi he taki ʻa e Kolisi ko Tupou, ko e 10, ʻi he kia kai e komisona. Kau teuteu atu ai pē ki he konga hono ua, kau ʻamanaki atu ai ngāue toe mālie ange, ʻi he feʻauhi ko ia ʻa e under 16. Pea ke tau fakamālō pē foki. Tau fakamālō pē ki he NPI, National Pacific Insurance, ʻenau kau mai ko ia. Ka tau fakamālō pē foki ki he meʻa. Tau kei fakamālō ai pē foki ʻetau ngaahi kautaha ko ia ʻoku nau poupou mo e sponsor mai ʻetau ngaahi kautaha. Ka ke mau fakamālō ai pē foki NPI, National Pacific Insurance. Ko e meʻalele ke maluʻi. Maluʻi ia he ʻoku ʻaonga meʻalele kia koe. Pea kapau leva te ke maluʻi mo e NPI, te ke maʻu e faingamālie ke kau heʻenau lulu fakauike paʻanga ʻe 100 ʻo haʻu ʻo utu. Ke hoʻo kau atu ki he lulu lahi ko ia he ʻosi ko ia māhina ni, maʻu e paʻanga ʻe 1000 ki he ngaahi meʻangāue ko ē ke teuteuʻi ia ki hoʻo meʻalele. NPI. What they do, we undo. Fakamālō pē foki ki he Graham House and Co, kapau ʻoku ke fakakaukau ha fale ke langa. Mei ha fale nofoʻanga ʻo ʻalu ki he fale lahi taha te ke ʻalu. Ko e kautaha ia ko e Graham House and Co. Te nau tā hoʻo palani. Te nau vakaiʻi hono langa. Te nau siofi kotoa ʻo aʻu ki heʻene ʻosi, ʻo aʻu ki he ʻaho te ke ngāueʻaki ia. Ko e kautaha, ko e Kramer Ocean Cove. Mau fakamālō ai pē foki ki he timi ʻakapulu ko ia ʻa e Lombeo Kolisi ko Tupou, taʻu 1999 ki he 2002, fakamālō kia ʻAlo Maleseni, Tuihoua Sau, Taufuʻi Taufateau, mo Afu Vave, mo e toenga ko e timi ʻakapulu 1999 2002. Pehē ki he kau poupou ʻo e Grade 1 ʻa e Ako Māʻolunga ʻa Tonga. Fakamālō ki he kau kolisi tuku ʻo e Kolisi Tonga High School mo e Fakafofonga Tongatapu 3 Siaosi Sovaleni. Fakamālō atu hoʻomou tokoni mai ki he tau vahevahe ni. Fakatauange ʻoku vahevahe e kau kolisi tuku kotoa ʻoku nau fanongo mai he ʻaho ni mo e ngaahi ʻapi ako ʻoku ʻikai ke nau kau mai. Mālie ʻaupito e feʻauhi ko eni, ko e grand final ʻo e feʻauhi ʻakapulu ko e ngaahi ako ʻo e 2019. Ko e tau eni hono ono. Mālōlō ko ia he taimi ni, taki ʻa e Kolisi ko Tupou, ko e 10 ki he 0 ʻa e Kolisi Tonga. ʻA ia ko e siʻisiʻi ko eni ʻi he taʻu 16 eni he taimi ni. Tō leva mei ai e taʻu 17, pea mo e taʻu 18. Naʻe kiʻi angiangi mai e matangi ʻanenai, ko e mate hifo he taimi ni, ka ʻoku kei malumalu ki he fakaʻofoʻofa ʻaupito mo e fonu mo e tokolahi ko ia ʻa e malaʻe ko ia ʻo Halano he ʻaho ni. Fakatauange ʻoku ongo lelei atu ki he Tonga kotoa ʻa e fai fatongia ko eni. ʻI he anga lelei ko ia ʻa e NPI, National Pacific Insurance, Kramer Ocean Cove, timi ʻakapulu ko ia ʻa e Lomipeau, kau poupou ʻi he Grade 1 ʻa Tonga High School, Kolisi Tutuku ʻa Tonga High School, mo e Fakafofonga Tongatapu 3, Siaosi Sovaleni. Pea pehē foki kia Paula Moimoi Lātū, mau feinga ʻo ʻeke atu ʻi he live stream ʻa ko ia he taimi ni, Tonga live stream. Mau feinga ʻo ʻeke atu he ʻaho ni, fakatauange ʻoku tau lave kotoa ʻi he mālie ko ia ʻo e ʻaho ni. Potupotu tatau e ngaahi timi pea ngali pē ko e grand final, ʻikai ke fuʻu kehekehe ʻa e kai. Ka ko e mālōlō eni e teuaki ko ia ki he konga hono ua ʻo e tau hono ono, grand final hono ono, Kolisi Tonga pea mo e Kolisi ko Tupou, lolotonga taki ai ʻa e Kolisi ko Tupou ko e 10 ki he 0 ʻa e Kolisi Tonga. Kae kehe, tau kei kau fakataha atu ko e fakavelavela foki ena ia ʻo e ʻaho. Mahino ʻaupito pē tuʻunga ʻoku ʻi ai e ʻaho ia ʻi he malaʻe Halano, ʻa e kātoanga fainolo ko ia ʻa e ʻakapulu ko eni e ngaahi kolisi ʻa Tongatapu eni. Tau kau fakataha atu ai ʻi he houa ni. Tau aʻu mai eni ki he fainolo e timi taʻu 16. ʻA ia ʻoku fainolo ai ʻa Toloa pea mo ʻAtele, mālōlō, tuʻu hake eni mālōlō, kei taki ʻa Toloa ko e 10 ki he 0 ʻa ʻAtele. Maluʻi ʻa ʻAtele tafaʻaki ko ē ki ʻuta, ki he kōsilio. Maluʻi mai ʻe Toloa tafaʻaki ko ia ki tahi, tafaʻaki ko ia ki Siʻikaeola. Fakatauange meʻalele ko ia Siʻikaeola. Drop mo kick off mei he laine haafe ia ʻAtele Māsila, tukuʻi māʻolunga atu, ʻalu hifo, toʻo lelei mai pē ia mei ʻa Toloa ʻe ʻOsaiasi, monoʻi hifo ki mui, ki heʻene kau fōueti. Leleʻi mai ki muʻa pea mo Palelei, tuku hifo ki lalo. Kei maʻu pē Toloa, laku ʻo aʻu ki heʻenau kau fōueti tafaʻaki ko Ikiko. Hū mai mo Viliami Hifo. Toloa he taimi ni ʻoku kei ʻi ai pē pulu ʻi heʻenau veʻe mita ʻe 22 pē. Tuku ki mui kia Suliasi, ʻakahi māʻolunga ʻe Suliasi ki he tafaʻaki line out ki kō ʻo ʻalu ʻauti. Kae naʻe ʻi tuʻa Suliasi ia he mita 22. ʻO ia ʻe foki pē ʻa e line out ki he meʻa ko ē naʻe ʻakahi. Meimei he mita 22 pē ko ia ʻo Toloa, ʻi tuʻa pē he mita 22 ko ia ʻo Toloa. Foki ki ai e line out ai ʻa ʻAtele ia. Line out ʻa ʻAtele ai. Pulu ia ʻa Soakimi Mataele. Ko e huka ia ʻa ʻAtele. Soakimi, tolongi mai pulu, toʻo lelei pē ʻene fika valu e kapiteni ko Fine. Tuku hifo ki lalo, Vaingalo Fine, fakamaʻu atu e fōueti ko ia ʻa ʻAtele ka nau hanga teke. Teke, ʻalu, teke atu. Malele atu e teke ko ia ʻa ʻAtele. ʻAlu atu, ʻalu atu pē taimi ni holoki atu. Holoki atu ʻosi ʻi ai mo ʻenau tautea, koeʻuhi ko e holoki ʻo e molo ʻe Toloa, ka ko e laine tataʻo pē ʻoku nau ʻi ai he taimi ni. Laku ki he tautoʻa he taimi ni. Hū mo kātoa, hū ʻi fefekaʻi atu ʻe ʻUluʻave. Tali ia ʻe tuku ki lalo. Kae foki mai ki mui, foki mai ki mui ki he tautea. Foki mai ki mui ki he tautea. Hangē kiate au kei tokoto pē ʻa ʻUluʻave ia. Teʻeki ai ke tuʻu hake mei he tēkolo ko ia. ʻA e sekeni ko ia ʻa ʻAtele. ʻO 48 ʻUluʻave. Ko ia ʻoku kiʻi taʻofi ai e taimi. ʻA ia ko eni ʻoku kiʻi toki malanga hake ki ʻolunga e taimi ni. Ngalingali e faingamālie pē. Taha eni e kau tangata sino lalahi ʻoku tuʻu he tautoʻa. Sekeni ko ia ʻa ʻAtele. Sino kaukaua. Tepiʻi pē ʻAtele. Monoʻi mai ki mui kia ʻApaiata Fifita. Tūʻulu atu ki he laine tataʻo. Taʻofi tuʻu mai pē Toloa. Mita pē 1 ki he laine tataʻo he taimi ni. Kei ʻohokai ai ʻa ʻAtele. Kiʻi taʻofi e fakamaau. ʻIkai ke aʻu. Foki mai ke nau sikalamu he mita 5. Toe sikalamu mai pē ʻa ʻAtele, mita 5 ki he laine tataʻo ko ia ʻa Toloa. Tafaʻaki fakahahake eni ʻo e malaʻe. Tuliki eni ko ē ʻoku fakakaekae mai meia ʻAtele. ʻA ia ko ʻAtele tafaʻaki fakahahake, Toloa te tafaʻaki fakahihifo. ʻI he tafaʻaki fakatokelau pē ko ē malaʻe. ʻA e fakakaekae. ʻA ia ke hangehangē ha kiʻi pamu mānava mai fakakaekae ʻAtele ki heʻenau timi, heʻenau foʻi ʻohokai ko eni. Mita 5, sikalamu ʻAtele. Mita 5 ki he laine tataʻo Toloa. Māsila. Lī e pulu ki loto ʻe Māsila. Takai mai ki tuʻa ko e sikalamu. Toʻo ia ʻe Fine. Takai ki he tafaʻaki blindside ko ē ki kō. Monoʻi hake. Aʻu atu ki ai ʻo kau Vaipa. Tekeʻi. Kei maʻu pē ʻAtele. Feinga ke nau ʻohofi atu ai pē laine tataʻo. Tuliki fuka eni. Kei taʻofi tuʻu mai pē ʻe Toloa. Puli e pulu ʻi loto. Teʻeki ai ke ʻasi, toʻo mai he tafaʻaki ko eni, monoʻi mai. ʻIkai pē ke ʻi ai ha faingamālie. Kei mita 1 pē ki he laine tataʻo he taimi ni. ʻOhofi atu he tafaʻaki, toe foki ki he tafaʻaki kō. ʻOhofi atu ai pē he laine tataʻo ʻo aʻu. Aʻu ʻAtele ki he laine tataʻo ʻo tataʻo. ʻO tuʻu ai ʻAtele ʻa e kai ʻe tuʻu hake ko eni mālōlō. Ko e 5 ki he 10, teʻeki ai ke lau ki ai e ʻaka. 5 ki he 10. Fakamālō ai pē ki he kau poupou. Teʻeki ke maʻu lelei atu pē ʻa e fika, ko hangehangē pē kiate au ko ʻIki Kailea, naʻa ne fai foʻi tataʻo. ʻIkai ke. Ka ko aʻu ʻAtele ki he laine tataʻo, toe ʻaka, 5 ki he 10, toe ʻaka. Hangē ko ʻenau lave ki ai ʻanenai, naʻe toe kiʻi pamu mānava mai mei he fakakaekae mai ko ē ʻAtele mei he tuliki ki heʻenau timi. Māsila ʻakahi, ʻalu māʻolunga e ʻaka, ʻalu atu, ʻikai pē ke hū. Ko ia, ʻoku hala hake pē kai he taimi ni ʻo 5, 5 ʻAtele, 10 ʻa Toloa. 5 ʻAtele, 10 ʻa Toloa. Tuʻu ia e kai he konga hono ua eni ʻo e fainolo ko eni taʻu 16. Malaʻe Halano eni. Telia naʻa ke toe ʻunu ko ē ki ha malaʻe, ko e malaʻe Halano ʻoku tau kātoa ki ai. Fakamālō lahi pē foki heni ki he National Pacific Insurance, NPI, maluʻi hoʻo meʻalele, manatuʻi ia. Ka ke kau ki he ngaahi lulu monūʻia. Kramer Oceanco Tonga Limited. Foki mai ki he laine halfway ke drop kick off mei ai ʻa Toloa. Suliasi eni mei he laine halfway ʻe tolopu. Foki ki loto e sin bin ko ia ʻa Toloa. Makahi mai maʻu e Fihaki. Monoʻi mai Fihaki ki mui. Mani aʻu fakataha pea ʻulu ʻave mo e faʻaki ʻe toko ua ai. Tuʻu maʻu ai pē holomui ki mui. Tō hake Māsila, maʻa ʻAtele, ʻakahi mai ki mui, ʻosi talitali mai leo kolo ia ʻa ʻAtunaisa Filikitoga. ʻIkai ke ne maʻu e pulu. Tō e pulu mafoa hake toe maʻu pē Māsila. Ofi atu he taimi ni ki he mita 10 ko ia ʻa Toloa, loto mālie malaʻe, ki ai knock on ʻa Toloa, ka ʻoku ʻi ai e faingamālie ʻo ʻAtele. Laku ʻa ʻAtele ki tuʻa he taimi ni. Hū mai ki loto mo ʻApai ʻa Tafifita, mata tolu. Foki hake ki heʻene mata tolu ʻe taha kia Lelenoa. ʻAlu fakafoueti pē ʻa ʻAtele taimi ni tuliki ko, toʻo mai Māsila. Haʻu he taimi ni, kei ʻi ai pē kau foueti. Hū atu pea mo Paunga. ʻAtele pē kei maʻu e pulu he taimi ni, ofi ki he mita 22 ko ia ʻa Toloa. Toʻo mai Māsila. Laku e tafaʻaki ko ia ki kō. ʻAlu atu pea mo Fifita. Taliʻi ai, tuku ki lalo. Kei ʻAtele pē. Ka kuo tauteaʻi ʻe he fakamaau ai ʻa ʻAtele. Ko e puke pulu he tēkolo. ʻIkai ke tukuange ʻa e pulu. Naʻe ʻosi ʻi ai e faingamālie ʻo Toloa ke nau toʻo e pulu mei he tēkolo ko ia. Tautea ko eni, maaka ʻe tai pē ia ʻe Suliasi e tafaʻaki ko ia, tafaʻaki ko. ʻAkahi laine hake ai pē laine ʻauti ki kō. ʻAlu hake ʻo ʻauti hake ki he laine halfway. ʻAuti hake laine halfway. Laine ʻauti fakahahake. ʻE laine ʻauti ai ʻa Toloa. ʻE ʻufili ʻa Toloa ke nau laine ʻauti nounou pē. Pulu ia Vakalahi. Kaufusi Vakalahi. Toloa. Ko e konga hono ua eni, mahino pē kamata e hū e fetongitongi ki loto. Tepi ifo ia ʻe Toloa, haʻu ki he tautoʻa, Suliasi. Kiʻi tami pē ka ne hū, hū mai Suliasi ki loto. Kei hao mai pē toki maʻu ia he mita 10. ʻA ʻAtele, tuku hifo ai ki lalo. Mapelo atu ki he toenga foueti, ka kuo tauteaʻi he fakamaau ia ai ʻa Toloa. Ko ʻenau pulu pē, ka ko e hū mei he tafaʻaki ʻo e ruck, toe mole hanau faingamālie ko eni. Maʻu e faingamālie ia ʻa ʻAtele, ʻi heʻenau tautea ko eni, ʻi honau mita ʻe 10. Loto mālie malaʻe. ʻOmai pulu kia ʻUluʻave. Maakaʻi pē ʻUluʻave, tukuʻi mai ki he laine ʻauti ko eni ʻo haʻu ʻauti lelei mai pē ia ʻi he laine halfway pē. Laine halfway tafaʻaki malaʻe ko eni. Tafaʻaki halfway ko ia Toloa. Tafaʻaki laine halfway fakahihifo eni. Laine ʻauti fakahihifo. Ka ko e laine ʻauti ai pē ia ʻa ʻAtele. Laine ʻauti ai pē ia ʻa Soakimi, Mataele. Maʻa ʻAtele. Laine ʻauti kakato pē ʻAtele. Li e Soakimi ki loto, ʻalu atu e pulu ia ʻalu ki mui toki maʻu mai ia mei ai ʻe Fifita ʻApaiata. Hū atu ai pē ki loto, ki loto foueti ko ia ʻa Toloa. Puke tuʻu hake ki ʻolunga, feinga Toloa ke nau puke he maul, tuku pē ki lalo. Māsila, tukuange mai pulu. Tautoʻa, kātoa, kiʻi tami loi pē ʻikai ke nau feongoongoi. Kae toe homo e pulu ia ʻo knock on. Maʻu mai ia ʻe Toloa he taimi ni. Foki mai Toloa mo e pulu he laine halfway. ʻIkai ke ʻi ai hanau faingamālie lelei. Foki pē ki he knock on. ʻIkai ke feongoongoi lelei e tautoʻa ko ia ʻa ʻAtele. Hū fakataha mai pē ʻa Fihaki ia pea mo ʻUluʻave. ʻIkai ke ʻi ai ha taha te ne toʻo e pulu. Te ne maʻu e pulu he foʻi hū mai ko ia. Kae kehe, sikalamu eni ʻa ʻOsaiasi Tai. Halfway tonu, loto mālie malaʻe eni. Maʻa Toloa. Lī ki loto ʻo ʻOsaiasi, takai mai ki tuʻa sikalamu, tekelele mai ʻAtele. ʻAsi mai pulu he tafaʻaki ko ʻAtele, laku mai tautoʻa ʻAtele taimi ni, ʻUluʻave, mono mai kia Fihaki. Hangatonu ʻa Fihaki ki loto. Taliʻi mai he toko taha, toko ua, toko tolu, tuku hifo ai ki lalo, tuku mai ki mui, Māsila. ʻAlu ai pē ki heʻene kau foueti pē, hūʻi hangatonu mai ʻe Moala, Soape. Taliʻi atu ia, tuku hifo ki lalo, teka mai pulu ki tuʻa, ʻatā e pulu ia, toʻo hake ʻe Toloa. ʻAlu he taimi ni e foueti ʻa Toloa he taimi ni, ko Nelson Langi. Mate atu pē mo e pulu ʻi he veʻe mita 22 ko ia ʻo ʻAtele. ʻAlu e laukuʻi tafaʻaki ko ē ki tuʻa he taimi ni. ʻAlu atu pea mo Kilisitiane, tō ia. Kilisitiane, mate atu mo e pulu, ʻi ai e tautea ʻa Toloa, foki mai ki loto. Haʻu, laku mai. Nelson Langi ai pē, hū atu ki loto. ʻIkai ke ʻi ai ha faingamālie lelei ʻo Toloa ai. ʻA ia ʻoku foki pē ki he tautea. Ko e offside. Tautea ʻe ʻAtele ko e offside. ʻOsi lele e tama toʻo meʻa ʻaka ko ia ʻa Toloa mei tuʻa. Naʻa faifai kuo toe ʻi ai ha toe tuʻutuʻuni kehe ʻa loto. ʻIkai ke, ngali fili ai pē ʻa Toloa ke nau ʻaka fakahū ai pē mei he fakatautea ko eni. Mita ʻe 22 ʻo ʻAtele. Tafaʻaki malaʻe ki kō, tafaʻaki malaʻe fakahahake. Fili ʻa Toloa ke nau ʻaka fakahū. Suliasi 3, te ne fai ʻaka. ʻOsi fokotuʻu e pulu. Holomui ki mui. ʻAka mataʻu pē. 10 ʻa Toloa, 5 ʻa ʻAtele, ʻi ai e faingamālie ke toe fakalahi e kai heni ʻe Suliasi maʻa Toloa. Hanga ki he kolo, manga mai he taimi ni. ʻAkahi, ʻalu atu, māʻolunga, ʻo hū! Unu hake e kai ʻo Toloa ia ʻo 13, ke 5 pē ʻa ʻAtele. 13 ʻa Toloa, 5 ʻa ʻAtele. ʻAlu atu e fetongitongi ki loto he taimi ni. Tatau pē he ongo timi, foki mai ki he laine halfway e drop kick off mei ai ʻa ʻAtele. ʻAi ka tau hū ki loto ʻi he Lolesio ʻoku ʻi loto. ʻIkai kehe, ko e kick off Liami Māsila maʻa ʻAtele. Tolopu māʻolunga atu ʻe Māsila, ʻalu, ʻalu, mita 22 eni ʻo Toloa, toʻo lelei mai fōueti, mono mai ki he tautoʻa, Suliasi, kamata manga mai he taimi ni, lele mai, kei lele mai pē. Toki monoʻi mai ki heʻene senitā ki tuʻa, haʻu pē ki heʻene kapakau. Saiti ki loto, saiti ki loto kapakau ko ia ʻa Toloa he taimi ni, Sonatane, vahaʻa kolo. Tali ʻi ai, tuku hifo ai ki lalo. Toʻo ia ʻe ʻAtele. Kapiteni ʻe Vaingalo Fine. Toe homo mai pulu ki mui. Ka kuo kiʻi taʻofi e fakamaau. Ngalingali ʻe ʻi ai e tautea. Ka ko e meʻa ʻoku tokanga ki ai e tokoni fakamaau mei tuʻa. Ko e fili ʻa ʻAtele, ko fē feituʻu ʻe fai ai e tautea? Ko eni pe ko ena? Tā ko e tauteaʻi ʻa ʻAtele. Tā ko e tauteaʻi ʻa ʻAtele. Ko e fakapāuma. ʻO nau ʻoku mākaʻi mai pē ia ʻe Suliasi. Tukuʻi mai ki he laine ʻauti. Haʻu e pulu ʻauti mai ki he mita ʻe 10 ko ia ʻa Toloa pē. Mita ʻe 10 pē ʻa Toloa, tafaʻaki laine ʻauti fakahihifo eni. ʻE laine ʻauti ai ʻa Toloa. Lia Toloa, maʻu lelei pē ʻenau fōueti, ʻalu ke laku ki he tautoʻa he taimi ni. Tō pulu mafua ʻoku teʻeki ke maʻu ia ha taha. Kae pehē fakamaau ia naʻe teʻeki ai ke mita ʻe 1 e vahaʻa laine ʻauti. Tautea free kick ai ʻa e fakamaau ia ʻa ʻAtele, tepi ʻa Toloa. Lakulaku pē ʻenau kau fōueti he taimi ni, ʻalu atu pea mo Lolohea. Laku aʻu ki tuʻa. Ki heʻenau toenga ko ʻenau tautoʻa mo e fōueti. Foki mai ki loto. Aʻu e laku e tafaʻaki ko eni. Hūʻi hangatonu ki muʻa ʻe Langi. Nelson Langi, tali ai tuku ki lalo. Toʻo mai ki tuʻa ʻe Tai. Monoʻi mai kia Tolu. ʻOsaiasi, Suliasi, leleʻi atu, tali ai tuku ki lalo. Aʻu hake eni ki he mita 10 ko ia ʻa ʻAtele, laku ʻa Toloa. Meimei faʻo paasi ʻa ʻAtele ka naʻe kiʻi paasi muʻa foʻi paasi. Hangē pē fakamaau naʻe ʻi ai e knock on ia. Naʻe knock on ʻa ʻAtele, knock on ʻa Toloa. Kae ʻai he ʻuluaki knock on. ʻAi ko e knock on ʻa ʻAtele. Sikalamu ʻa Toloa. Tai. Lī e pulu ki loto e tai, takai mai ki tuʻa ko ia sikalamu. Tukuʻi mai ki mui. Kia Suliasi ki ngaahi toa Suliasi homo e pulu knock on. Ko e kiʻi foʻi paasi naʻe hangē ʻoku kiʻi taukakapa mai ki muʻa. Kae haʻu māʻulalo. Faingataʻa ke ne hanga ʻo puke hake e pulu, knock on ai. ʻAi, e sikalamu ai ʻa ʻAtele ia ʻi honau tafaʻaki laine halfway pē. Veʻe laine halfway pē. Sikalamu ʻa ʻAtele, pulu ʻa Māsila. 13 ʻa Toloa, 5 ʻa ʻAtele. Fainolo eni e taʻu 16. Malaʻehalanoa eni. Pulu ʻa Māsila. Lī ki loto Māsila, takai ki tuʻa ko ia sikalamu toʻo ʻe Fine. Toki monoʻi ki ai, ʻalu, tafaʻaki ko ē ki kō, tolongi ki tafaʻaki kō ki heʻene tautoʻa. Hū fakatokolahi hake ʻenau leʻo kolo mei ai, tafaʻaki kō, Saulala. Toe foki mai lā ko ē tafaʻaki ko eni, hū atu pea mo Moala, Soape Moala, kae tauteaʻi ʻe he fakamaau ia Toloa ko e offside. Tau aʻu eni taimi ni ʻalu hake eni ke ʻosi miniti ʻe 17. ʻAlu hake eni ke ʻosi miniti ʻe 17 eni konga hono ua eni. ʻA ia ʻoku tau ʻunuʻunu pē ki he fakaʻosiʻosi eni konga hono ua ʻa e vaʻinga ko eni. Tuku ia ki tuʻa ʻauti. ʻA ia e laine ʻauti ai ʻa ʻAtele. ʻAlu atu e foʻi kau fetongi ʻa ʻAtele toko fā. Fika 17, 18, 20, 21. 17, 18, 20, 21. Tīkoni Taufa, Samuela Tuʻuafu, Tokotaha Lavaka, pea mo Viliami Tuʻa. Kapau ko e ngaahi fika ia. ʻA ia ko e foʻi fetongi pē toko fā pē taimi taha. ʻAlu atu ʻa Lavaka tuʻu he kapakau. ʻIkai ke. Pulu ia ʻa ʻAtele. Tolongi atu pē ki muʻa, kae ʻikai ke fiemālie e fakamaau ia ki he lī, ʻikai ke hangatonu ia. Kātaki, naʻe kiʻi knock on ʻa Toloa. Naʻe kiʻi knock on ʻa Toloa ia he foʻi lī ko ia, ko e toe foki mai pē, ʻo toe sikalamu mai pē ʻa ʻAtele ia ki loto. Hafe foʻou ki loto he taimi ni, ko Viliami Tuʻa. Fetongi ia pea mo Māsila. Hafe ʻa ʻAtele ki loto he taimi ni. Lī ki loto, haʻu ki he tautoʻa he taimi ni, haʻu kia Kātoa, nau kiʻi helekosi atu ki loto pea mo Wesley. Hū ki loto, taliʻi ai tuku ki lalo, kei fute pē. Mole pulu ia ki Toloa he taimi ni. ʻAsi mai pulu ia pea mo Toloa, heʻenau mita ʻe 10. Tuku mai ki lalo veʻe mei laine halfway. Feinga ke fakatātā ʻe Toloa e pulu. Feinga ʻa ʻAtele ke nau laki mai pulu, ka kuo tauteaʻi ʻe he fakamaau ia ʻa Toloa, ka ʻikai ke tukuange pulu. Pulu eni ʻoku ʻia ʻUluʻave, 48 ʻUluʻave. Mākaʻi atu ka ne ʻakahi ki he laine ʻauti. ʻAlu atu, ʻalu atu, ʻikai ke ʻauti ia. Talitali lelei mai pē mei he laine tataʻo ia ʻa e kapakau ko ē ʻa Toloa mei kō, ʻa Tuihalamaka. Foki hake pea mo e pulu ki muʻa. ʻE laku mai ki loto, kau fōueti eni mo e kau tautoʻa ʻoku nau tuʻu fakataha pē. Paasi mai kae homo e pulu ki muʻa. Toe tauteaʻi he fakamaau ʻa ʻAtele ko e offside. ʻAlu hake eni ki he miniti ʻe 20 eni. Tau pehē pē ʻoku toe pē miniti ʻe 5 mo e konga pē. Mei he taimi ia ko eni ʻoku ma ngāueʻaki. Tukuʻi hake pē ki tuʻa ʻe Suliasi, ʻe tafaʻaki ko ē ki kō. ʻAka laine, ʻakahi ia ko ʻauti hake ki tuʻa, mei he tautea ko ia ʻa Toloa. ʻAka lelei ʻaupito, te nau ʻalu hake ʻo laine ʻauti ʻi he mita ʻe 10 ko ia ʻa ʻAtele. Mita ʻe 10 ko ē ʻa ʻAtele te nau laini ʻauti he tafaʻaki ko. Puna hake tepiʻi pē ia ʻe Toloa. Tolongi mai ki tuʻa kia Suliasi. Nounou hake ki heʻene hū ua. Hūʻi mai ia ʻe Lolohea. Toe foki ki muʻa. Suliasi, tolongi lōloa ki tuʻa. Unu hake ki muʻa, mita ʻe 10 pē eni ʻa ʻAtele ʻoku ʻi ai e vaʻinga he taimi ni, tafaʻaki ko, tauteaʻi e fakamaau ia ʻa Toloa. Ko e ʻikai ke tukuange pulu he tēkolo. Tō pē ʻo vilo mo e pulu ʻo toe tuʻu hake pē mo ia ka kuo ʻosi tēkoloʻi. ʻAi, sikalamu, sikalamu ʻa Toloa. Toe kiʻi holomui ʻo sikalamu pē taimi ni. ʻIkai ke, ʻalu e vaʻinga. Sikalamu ʻa Toloa. ʻIkai ke maau e tuʻu ko ia ʻa e ongo foueti, kei ngaʻunu holo pē. Ke nau tuʻu lelei ki he maaka kae toki lī e pulu. ʻOsi tuʻu atu mo e kau fetongi mei tuʻa ʻa Toloa. ʻOsi ketu pē masia ko ē ke hū ki loto. Ko e ʻai ke ʻalu ʻo fetongi ki loto ka kuo nau ketu. Kae kehe, tuku ia tai pē ia toe tautea ko eni ʻa ʻAtele. Hū atu mo e fetongi lavea ʻa Toloa, ko e 16, 17, Paula Fifita pea mo Sonatane Kaufusi. Hū atu mo e 16 ʻa ʻAtele, Sosefo Fakaʻosi. ʻAlu atu mo e 23 ʻa ʻAtele, ko Tēvita Hē. ʻOku meimei ʻunu kotoa pē ki loto ʻa e sea tali lavea he taimi ni. Toe ʻalu atu mo e fika 22 ko ia ʻa ʻAtele, ko Sione ʻAtuʻake. ʻA ia, ʻunu hake leva ki muʻa ʻa Saulala ia ʻo tuʻu he fesi. ʻA e fetongi ai pē ʻa fesi ʻa Haukinima kātoa. Hū ki tuʻa Haukinima ia. Kae ʻunu hake ʻa Saulala ʻo fesi he taimi ni. Kae kehe, ko ia, kuo fetongi kātoa e ngaahi sea tali lavea. Ka ko e fakaʻosiʻosi pē foki eni ʻa e vaʻinga eni. Konga hono ua eni ʻoku tau ʻi ai. Tau pē ʻoku toe miniti ʻe 5. Tepiʻi foʻi ʻe Toloa, toʻo mai e kapakau ʻa Toloa, toe mono mai ki mui kia Toloa, Mamaloa, Taiamoni, ʻoku ʻi loto mo ia, timi ko ia ʻa Toloa. Kae tau, ʻai ki nokoni ai ʻa Toloa. Sikalamu ai ʻa ʻAtele ia. Sikalamu ko eni ʻa ʻAtele, vahaʻa mita 10 mo e 22 ko ia ʻa Toloa. Tuʻu he taimi ni ʻoku tau ʻi loto pē he miniti fakaʻosi he taimi ko eni ʻoku ma ngāueʻaki. Kei taki ʻa Toloa, 13, 5 ʻa ʻAtele. Ka ko e sikalamu eni ʻa ʻAtele, mita ʻe ofi ki he mita 22 ko ia ʻa Toloa. Pulu ʻa Viliami tuʻa. Pulu ʻa Viliami maʻa ʻAtele. Toe pē tau laulau sekoni pē. Tau ʻi loto pē he miniti ʻe 1 fakaʻosi. Kae kehe, toʻo atu ʻe Fine, monoʻi ki ʻene hafe, toe ʻalu mei ai ki heʻene kapakau ki tuʻa. Leleʻi atu e tapaʻi laine Tevita Hē, kae taliʻi ai pē ki tuʻa. Kae pē fakamaau ia naʻe kiʻi paasi muʻa e foʻi paasi ia. Ko e toe foki mai ke nau sikalamu ʻa Toloa ia. Foki mai ke sikalamu ʻa Toloa. ʻI honau mita ʻe 22 pē. Ofi ʻaupito ki he laine ʻauti. ʻA ia ʻoku ʻunu mai fika valu ia ʻa ʻAtele ki tuʻa. ʻIkai ke kau ia he sikalamu. Lī ki loto e tai, toʻo mai ki tuʻa, haʻu kia Suliasi. Kiʻi tami mai ki mui, hū mai pea mo ʻenau kau fakatokolahi. ʻE tautuaʻa ʻa Toloa, ka kuo tauteaʻi ʻe he fakamaau ʻa Toloa. Tauteaʻi ʻe he fakamaau ʻa Toloa. Tepi vaveʻi atu pē ia ʻe ʻAtele, ʻalu atu. Tuku hifo ki lalo. Kei ʻi ai pē tautea ʻa ʻAtele, kei haʻu pē Laku he taimi ni ki tuʻa. Haʻu mai ki he tafaʻaki ko eni, nau kapakau ko eni tafaʻaki ko eni, Wesley Tonga, Wesley. Monoʻi foki ʻene kapakau ko eni, ʻalu atu kae ʻauti hono vaʻe, hono taliʻi ʻa Viliami Tuʻa. ʻAuti. Ka te nau foki pē ki he tautea. Te nau foki ki he tautea. Ka ko e ifi e taimi mei tuʻa. ʻA ia ko e ʻosi ʻa e taimi. Ka ko e toe pē ke mate ʻene pulu ʻi loto. Ka ko e tautea eni ʻa ʻAtele ʻi loto he mita ʻe 10 ki he laine tataʻo ko ē ʻa Toloa. Tepiʻi pē. Monoʻi mai ki mui, huʻi atu pea mo Taufa, Tikoni Taufa, ʻalu atu, ʻalu atu, ki he laine tataʻo. Tuku mai ki mui, huʻi hangatonu atu, ʻalu atu, ʻalu atu. Toe pē mita 1 pea aʻu ki he laine tataʻo, loto kolo eni ʻoku ʻi ai e ʻohokai ko ē ʻa ʻAtele he taimi ni. Fakamāʻopoʻopo atu ʻa ʻAtele, nau ʻohofi pē, ʻohofi pē loto kolo. ʻOsi ʻi ai e tautea ia. ʻIkai ko e knock on pe ko e tautea. Ka ko ena ʻoku ifi e fakamaau. Tataʻo ia. Tataʻo ʻAtele. Oho. Tataʻo ʻAtele, hangē kiate au ko ʻUluʻave naʻe tataʻo. Ko ē naʻe tuʻu hake mo e pulu. ʻA ia ko e tuʻu ko ē ʻa e kai he taimi ni. Ko 11 ʻa 10. ʻAkahi ʻo hū. Pea ko ʻene lava ia ʻa e tau ko e 12 ki he 13. ʻA e tuʻu ko ē ʻa e kai ikuna pē Kolisi ko Tupou. 13 ki he 12 ʻa ʻAtele ʻi he fainolo ia e taʻu 16. Tau mālie. Toki tataʻo ena ʻAtele ʻi he ʻosi ʻa e taimi. ʻO nau ʻalu hake ai ko ia ʻo 12 ki he 13 ko ia ʻa Toloa.